avvolto in mezzo alle fiamme e faceva, Sono contenta, sono contenta, sono contenta. Uh Gesù, facevo io zia, tu sei avvolto in mezzo alle fiamme e sei contenta. E abballava e faceva, sono contenta, sono contenta. E quello che gioca di nome e non dimmi niente. Quanto ha vinto? 3 milioni, 3 milioni, la somma che ci serviva. Madonna mia. Queste sono fortune. Uno che può dicere ho vinto 3 milioni! Pure voi! No, io no. Sì, sì, hai fatto il stesso numero. Basta che mo me ne io. Dai, aspetta un Sì. Mi avete dato un dispiacere. Certo, che mica. Eh sì, mica. Volete fare una cortesia? Fate pace con voi. Pace con vostra No, ma giurizia è qua. Andavo piacere e mi vedete quando la mandano a dicere che sono morto. Solo morto. Mo mica mannaggia io che tengo che fare. Cioè mi rimane senza me. Mica, sono morto.